umalume uye wathi bedlala ngasegeyithini wathi mabayotshayela. Yena ebenguye yedwa eklasini yakhe ebetshayela ebekhona. So ungene yedwa eklasini. Uthe xa ingena eklasini weva unuka itayara. Uthi ke ndiye ndatshayela mama kodwa ndithe xa nditshayela ndakhathala ndaphaphama sendivuswa ngumalume uCaretaker esithi imoto seyingaphandle seyifikile. So we don't know ke uba kulo mkhathalo uye kwenzeka umama wakhe ke at the time she was pregnant. So uthe esesibhedlela uprincipal wamane emfonela ukuba ufuna ileta kagqirha echazayo ukuba usesibhedlela. Ungenjalo uzawufeyila esikolweni. Now uSaxel is doing grade 1. He was doing grade 1 at the time. Omnye ke wathi mhlawumbe sizawudibanisa i-marks zezithembu ezintathu so that sizicapturishe. Wathi no, lo mntwana akazubuya apha kwesi sikolo. Funeka ahambe because ihlazo lesikolo sakhe isikolo sakhe sizawuhlanzeka. What's the name of this lady? Uthi isikolo sakhe sizawungcola. So yena he was more concerned about isikolo sakhe esingcolayo over i-welfare yomntwana. So what happens is that ke utitshala uye wathi xa kuthathwa i-report ngoDisemba wabe sekemnika ke ngoku ne-transfer letter ukuba akafuni bantwana abadlwengulwayo kwesi sikolo. We were also concerned aba bantwana ababanye ababebahlanu kwenzeka ntoni kubo. But nobody seems to care ke uba what happened. Nini ke ngexesha kusenzeka le campaign kaCwecwe abazali basithinta ukuba actually my child was also raped on that day. On that day, at the same time, why ivula icase mama wakhe? Asizukwazi ukumtsho because umama wakhe yena akafuni aye ku-social media. So ngalamini it was not only Cwecwe. Esithusayo ke ngabazali base-Bedview xa siphakama sisithi isikolo asikho safe. Kube ngabo abathethelela ibhulu ukuba ayavela ke nabanye abazali ecaleni yesterday after we had a meeting. Uzivela engu-anonymous unika i-case number. Uthi le case number yenzeka nge-1 November 2023. So check ukuba lo mntana kwenzeka ntoni, you will find truth in it. That therefore means i-Bedview ke mhlawumbi le nto uba ke niyathanda mos uba abantwana benu bafundiswe ngabantu abamhlophe is good and well. But e-Bedview osezayititshala ezigcwele phayana azinazo. They are not qualified educators. But because mina ngithanda nje baba bathethe isiNgisi Afrikaans babe ngathi bangcono because majority yabantu balapha ematayitiyele bahola igrant. Then aba bangathi bangcono